Nos ta kontentu ku e apertura a tuma lugá den nos área pabou, anto esei ta nifiká tambe ku kada un di nos komo habitantenan, bo yunan di Kòrsou, tin ku hasi esfuerso pa nos hasi Kòrsou mas limpi. So mas limpi ke ta, higiena i tambe seguridat pa kada hende por biba mas sano, mas salú i mas sigur. Anto nos a mira e apertura kaminda minister a hasi e apertura ofisial ku e saku. Durante dia tambe tabatin diferente habitantenan A bin depositá nan shushinan i mi tin sigur ku den e tres simannan aki nos den área di zona diesinku lo hasi tur e trámitenan pa Kòrsou ta limpi i bunita. Nos mester bai hasi e siguiente stap i e siguiente stap ta pa resiklá, pa prosesá sushi di un forma duradero. Mi ta haña ku ta un proyekto masha masha bon mes ku pueblo di Kòrsou a fange. Masha bon mes den sentido ta tiende nan ku tin hopi kos na kas, frishidèl, was mashin na nan kas, nan ta ora nan kumpra nobo kama nan ta ward'é den kura patras. Nan hay un chèns grandi ku nan por tira tur nan kosnan afó gratis na e konteinernan. E proyekto mi ta haña un bon proyekto pasobra e ta kontribuí na e bario. Kaminda bo ta anto e hendenan den e bario ta bin tira nan shushinan akinan, so e ta evitá ku mayoria hende lo ta tira shushi kanti kaminda pasobra ata bo tin un baki akinan. Muchu mas fásil. Bo ta mira kinan tira bo shusha den. Pueblo pa años tabata ke pa landfill bira gratis. Awor nos e oportunidat ku nos por hasiele. Anto nos ta mira tambe e resultado. E ta na mi hopi satisfakshon ku e kampaña aki ta eksitoso. Anto ku pueblo a brasa e proyekto aki pasobra e nan bai limpia nan kura, nan a mèldu e outo bieunan pa pa Selikor pasa kue nan. Entonces ta huntu nos hasié. Gobierno ta facilita nos nos milieustratennan caminda tin e bakinan por men tira bo shoshi gratis e ta mas seca di bo cas pero ta enan mes ta limpia nan bario limpia nan cura. Di bo pa bo, ku bo.